Pamiarsa, pamargin Buleleng Festival utawi Bulfest warsané mangkin mamargi antar tur trepti. Kantos galah panutupan, Polres Buleleng kauningin nénten manggih pikobet. Kahanan inucap nénten lempas saking pola pengamanan berlapis antuk nendunang penyatusan personil gabungan ring sawatara titik kerawanan. Polres Buleleng nglaksanayang pengamanan berlapis salami Bulfest warsané mangkin, nénten wantah uleng antuk ngemit kawéntenan panggung utama, polisi taler nureksain sawatara genah sané kakantenang potensi kerawanan. Nyabran rahina, sawatara samas kantos 500 diri personil gabungan katedunang, wénten satak sané kagenahang ring panggung utama utawi titik nol, miwah sané lianan ring genah ngranjing miwah genah UMKM. Personil taler kasiagayang antuk pasukan cadangan, pola inucap kamargiang antuk nambakin potensi gangguan keamanan, mangdané nénten nglimbak dados insiden. Kita juga melaksanakan pengamanan di tempat masuk, kemudian di tempat-tempat di mana banyak masyarakat melaksanakan kegiatan seperti stand-stand yang ada, dan pamungkasnya tetap pelaksanaan pagelaran seni yang ada di titik nol. Kita selalu optimal melaksanakan kegiatan sehingga potensi sekecil apa pun bisa kita redam, bisa kita antisipasi untuk memberikan kenyamanan terhadap masyarakat Buleleng yang menikmati kegiatan ini. Kantos samian édan Bulfest puput, Polres Buleleng mastikayang kahanan aman, nénten wénten pikobet salami pamargin festival, pengamanan taler nedunang Satpol PP, Linmas, miwah pecalang. Lianan punika, evaluasi Bulfest warsané mangkin taler kamargiang Polres Buleleng dados dasar sajeroning ngemit parikrama sané ageng ring Kabupaten Buleleng galah pungkuran. Yasri Yuli, Bali TV.